Manipur gi ngayok maikei da shingthaningai oina Mai Pakna khongthang oina Department of Fisheries ke official singna yokliba ngamee single loinana Sareng gi Induced breeding Mai Pakna Pangthokpa Ngamkhre. Hiramasiga mari lendana Directorate of Information and Public Relations DIPR na thadrokpa pau amana hai Sareng gi Induced breeding ase indigenous technical knowledge amasong scientific knowledge ani punsilaga pangthokhibane technique sing ase sizinaduna Chungkham Kopeswar Kauba Progressive Sareng Farmer Amana Mahaki Wangoi Makha Lekai Deleiba Nga Farm Amada Mai Pakna Sarengi Breeding Ase Taubang Ngamkhre State Fisheries Department na piba guidance ke Makhada Sagolban Teratomram Lekai Dege Kulajit Hizam Amasong Korda Khuldagi Ningthozam Basantan Su Hiramasida Chawna Mating Pangke Ningsing Bayabadi Kumja Inglisingani Subna Kunmathoige July Tarada Pangthokpa State Level National Fish Farmers Day gi Thauramda Chief Minister Nongthomba Birena Mangkraba Maitei Sareng ase amuk hingat hannabagi khongthang paikhatlagani haina lauthokibane Sareng hairiba nga makhal ase lamdam asige pat turel singda marang kaina fanglambada natana nga makhal ase mahau leiba amasong mioibagi hakchangda kanaba kaya piba nga makhal amane masigi mathakta nga makhal ase lamdam asige miyamna yamna pamna chanaba nga makhal amaso oiribane Chief Minister Nongthomba Birena Lauthokiba adugi matung ina State Fisheries Department na Sareng Project haina mingthonba pilot project ama paikhatuna Sareng hairiba nga makhal ase lamdam asida marang kaina fanghanana ba hotnaduna laklibane Department asina Bangladesh amasong Myanmar dagi Sareng macha sing posilakiba aduna lamdam asige fish farmers singda Sareng yokningbage ithil ama pokhanba ngamlakhibane State Level Fish Crop Festival 2021 daso lamdam asida puthokpa Sareng sing puthoktuna utkrabane lamdam asige fish farmers singna hena thawai yawshilakpadagi lamdam asida puthokpa Sareng kilogram listing aniga chambri rom puthokpa ngamkhe amade miyamnasu khongthang asida thagatpa phongdok narakibani haina pawas na makhatari